Unkosi Nonkonyana ususwe esihlalweni kuba kusithiwa uphule imithetho ye-COVID-19. Ukwatyelwa ngokungavezi ukuba usasebenza njenge-advocate kwezomthetho. Kodwa ke uNonkonyana uthi eli liyelenqe lokumsusa kwesasikhundla elaqala ngo-2018. Uyise ezinkundleni zamatyala ke lento. Intlanganiso ethe yahlala ngomhla wama-30 kuya kuma-31 kunyanga esanda kuphela uJulayi 2020 intlanganiso nezigqibo zayo zingekho mthethweni. Yonke ke lonto ndidakancile kumaphepha endiwafaka enkundleni namhlanje. Ndicela inkundla into kokuba ijonge inkqubo ethe yalandelwa nezigqibo zayo izibeke ecaleni kuba alandelanga umthetho namigaqo yendlu yenkosi. Inzame zokuthethathethana nabendlu yenkosi ephondweni ziyezaphanza. Kodwa ke ngolwesihlanu baye bakhupha imbalelwano ethi bemsusa nje lo kaNonkonyane ukuba urhuqele igama lendlu yenkosi eludakeni. Uye wazikhaba noko ezizityholo. La ntlanganiso yendlu yenkosi kuthiwa indlu yenkosi ibingayo ntlanganiso yendlu yenkosi ngokwemigaqo yalandlu. Yiyo loo nto ke ndisithi ke inkqubo ethe yalandelwa nezigqibo zayo azikho mthethweni. Isebe lezemicimbi yezemveli khange lifune ukuphefumla kulomba kuba lisithi ngowendlu yenkosi ephondweni. Ndingiyangafuna weendaba za-SABC ndisebhisho kwiphondo leMpuma.